Bismillah, velhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Amansızlar ve Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Tutkan rozamızlarda Allah Teala kemçiliksiz kabul kılsın. Bugünkü sabahımızın teması oroza sabırduuluktun jarımı bul. Alemi sabırduuluk al imandın jarımı. Degili negizgi tema sabırduuluk bardık körküm münözdördün enesi. Ova ıyık Ramazan ayda sabırduuluk jönünde süйлöşpöy koyu özünçe çekilik. Bul sabırduuluk ar bir insandın kanına singen negizgi münöz boluşu kerek elbette. Keyde jaştar namaz okuy albay atam, namazga göңүлүм жок degende sabır kıl. Dagı birösü tameki taştay albay atam dese sabır kıl. Arak taştay albay atam, zinadan özümdü toktotup koy albay atam, üydögü çırdan ulam ayalıma kolum kötörülüp ketip bartat, tildenip koyup atam degenderge sabır kıl dese emnegele büt barına sabır kıl dey beret. Bunun manesi emne? Tiginsem de sabır, mınsem de sabır kıl deyt. Sözün törkünü kayakta, sözün manesi kayakta deyip düşünböşü mümkün da. Anda söz başından bolsun. Sabırduuluk bul kerek bolsa as-sabru miftahul kavn, sabırduuluk bul tabiattın jaratılıştın açkıçı. Ova. Jakşılap düşünün. Enenin içindeki tüyüldükü göz salıp izildep görün. Enenin içindeki tüyüldük 9 ayda jetilip en az mönötü 6 ay, köp mönöt ortonkusu 9 ay, en köp mönötü 2 yıl. Akırındık menen jetilip barıp anan Allah aytkan günü törölödü. Misalı jerge taştagan üröndü karaң. Akırındık menen tamır alıp, anan önüp, ösüp, bütür alıp, baş alıp, anan sargarıp, bışıp, anan urup alabız buğdaydı, arpany. Alma da uşunday, göçöt. Uşunun büt bari. Jada kalsa Allah Taala tabiatты jaratılıştı jaratkanda dagı bizdi sabırduulukka ündü maksatta iz kaltırdı. Karaң, estağfirullah. İnne rabbekumullezî halaqas-semâvâti vel-arda fî sitteti eyyâm sadakallahul azîm. Rabbinger bolgon ulu Allah asmandar menen jerlerdi 6 günde jarattı. 6 günde jarattı. Allah çarçap kalgandığınan, kıynalıp kalgandığınan 6 günde jaratkan jeri jok. Allah Taala kun bol dese fayakun bolup kalmak. Zamatta jaratıp koymak. Bирок ушундай улуу, ушундай эбегейси чоң нерсени 6 günde жараткандын өзүнчө bir себеби ал ар бир нерседе бендем сенде sabırduuluk bolsun. Akırındık menen sabır kılsan ийгиликке жетесиң. Enен içindeki tüyüldük. Men koş boylu oldum degenden başlayıp tars etip ele kursağı çoңoyup birazdan tüşten keyin törep koya turgan bolsa anda ayal kıynalıp kalat çындыгында. Den soğluğuna da, akılına da doğu getet. Jerge çaçkan ürön, çaçıp jөөктүн ayağına çıkpay arkan kırasaң tong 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 da böyle daruzar pışıp atsa, pomidorların kızarılıp pışıp atsa, tikken göçötlerin, alma göçötlerin ayağına çıkpay ele güldöp, bürdöp, güldöp, şakta böyle mümeleri alıp sınıp atsa, insan anda jыйнай албай калат, insan özü kıynalıp kalat. Uşulardın büt bar, akırындıq büt çoңoyup atışın büt bar, sabırduuluk menen жашагын, sabırдуу болгон, бардык нерсеге sabırдуу болгон деген түшүнүк. Айрыкча мына бул бүгүнкү
ıyık Ramazan ayda sabırlı bolun. Mına бүгүнкү азыркы ıyık Ramazan ayda kadrese sabırlı bolun. Çındığında bidunihi tahlik el-beşeriyye. Sabırsızlık menen özü insan özü kırgın bolup jok bolup ketedi. Sabırlı bol albasa insan tügünet yaşıyorsu. İnnellezî ceale zâniye yertakib hâzihil fâhişe ennehu lem yasbir hatta yetezevvec. Zinaga barıp jürgen jigit menen zinaga barıp jürgen kız жақшы адал ақ неке менен турмушка чыкканга чейин сабыр кыла албай анан зинага барып койду. Ушунун кесепети аларды токумсуз кылат. Ушинтип мына алардын бир учурдагы сабырсыздыгы инсаниятты кыргынга учуратат. Кыргынга учуратат деген аягын кесип коет, куйругун кесип коет, уруксуз кылып коет, токумсуз кылып коет, урпагы жоголот деген түшүнүк. Мисалы, тамеки чеккен, arak içken, naşa çekkendердин бүт бардыгы кичине сабыр кылганда алар азыр жөтөлүп, какап, көк жөтөл болуп, өпкөс чирип кыйналбайт эле. Сабыр кыла турган болсо, демек ден соолугу чың, мыкты болгон абалда азыр биздин арабызда жашамак. Элестетиң. Иннен нафс ар-рух хия рукубатул абд. Тасир бихи илел cenне ау илен нар. Nafs деген бул Sizden barımız nafsımız ruh. Bul kadrese biz mingen uluğa okşoş. Ani minip alıp je beyişke barabız je Kuday saktasın tozoka. Bundan Kuday saktasın. Uşul nafs degen uluğunun jügönü var. Al sabır. Ulam tartıp dura turgan. Jügönü sabır. Jügöndü ağıtı ile boşatıp koya turgan bolsoңуз, al kalagan jaka sizde alıp kirip ketişi mümkün. Emel istetin. Siz 100, 120, 150, 160 dağı ıldamdıkta öz unağınız menen gele jatasız. Kokusunan ele. Burluştan jol oңдо, je jol tügөнгөн, aябай кооптуу абал жаралып калган деген белгини көргөндө, ушунчалык катуу токтоо үчүн тормозду бассаңыз, токтобой калды. Демек тормоз ушул учурдагы инсандын сабыры. Токтобой калып, аңгеке түшүп кетет, сүзүшү болот, кагышы болот, анан кырсык учурайт. Ошончолук ылдамда бара жаткан унаны токтоткан сабыр, ал шашып бара жаткан, күнөө кылып аткан, чектен ашып аткан инсандын сабыры бул унадагы тормоз сыяктуу. Өзү негизи сөздүк боюнча сабыр деген ал al-mani' же болбосо habis токтотуп коюучу, кармап коюучу, камап коюучу, мен сабыр кылам деген сөз, мен өзүмдү кармап коем, тутуп коем жөн эле, тосуп коемун, жүгөндөп коемун, камап коем дегендеги түшүнүк. Элестетиң. Мен күнөөгө сабыр кыла алам, же күнөөдөн сабыр кыла алам дегени күнөөгө барбай өзүмдү жүгөндөп кое алам. Мен ибадатта сабырдуумун дегени мен ибадатта чыдап күнөөгө кетип калуудан өзүмдү камап кое алам деген түшүнүк. Эмелестетиң. Аллах Таала сабырдуулук жөнүндө Кур'анда 90 жерде айтты. Сабыр кылгыла, сабырдуу болгула, сабырдуулар, көркөм сабыр, мыкты сабыр, сабыр деп 90 жерде Аллах Таала сабыр деген сөздү алып келди. Эмнеге? Сабырдуулуктан дагы мыкты мүнөз бар, бирок сабырдуулук ошол мүнөздөрдүн энеси сыяктуу. Мен азыр сизге бир аят окуйм. Estağfurullah billah. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم. Allah Taala menen birge bolgusu kelgen insan sabır kıladi. Qarang, sizge bir eng mıқты insan telefon çalıp, men siz menen birge bolam saparda dese, жүрөгүңүз жарылып кетет. Анткени аны менен учурашкыңыз келип жүргөн ал улуу инсан. Мени менен бирге болот турбайбы? Ал мени конокко чакырды да.
Елестет, ал менин үйүмө келет экен да деп шунчалык сүйүнөсүз. Эми Аллах Таала Истаину бис сабри ва салах. Мен берген түйшүккө эки нерсе менен менден жардам сура. Алгач эки нерсени аткар. Сабырдуу бол мен берген түйшүккө, андан кийин дуа кылып намаз окуп менден жардам сура. Инналлаха ма'ас-сабирин. Анткени Аллах сабырдуулар менен бирге. Сиз сабыр кылдыңызбы? Аллах сиз менен бирге. Бул дүйнөдө да, ахиретте да сиз менен бирге. Элестетиң, Аллах сиз менен бирге. Бул аят сизге биринчи жолу угулуп жаткандай да, болбосо буга чейин аябай көп айтылды. Өтө эле көп айтылды. Бирок биринчи жолу угулуп жаткандай сизге. Инналлаха ма'ас-сабирин. Албетте Аллах сабырдуулар менен бирге. Сабырдуу ал инсан сөзсүз түрдө кылган сабырына сүйүнүш керек. Эми сүйүнүң. Сизде Аллах Таала сүйүнчүлөп атат. Угуп туруң. Астагфирулла. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadakallahul azim. Ey bendelerim, men sizlerdi sınayımın. Biraz korkunuç berip sınayımın жүрөңөргө. Мына коронавирус болду эле, коркуп үйдөн чыкпай калдык. Ушунчалык корктук. Учурашкандан коркуп калдык го. Учурашкандан коркуп калдык. Валжу, ачкачылык берип сынаймын. Азыр суусап калсам эмне болот? Ачка калсам эмне болот деп орозонун күнүндө коркушат кээ биркилер. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ. Байлыгын кемитүү менен, жоготуу менен, дүр дүнүйөсүн урдатуу менен, аны өрттөө менен сынаймын. وَالْأَنفُسِ. Эң жакын адамдарынан ажыратуу менен, атасынан, апасынан, жубайынан, бир тууганынан, уулунан, кызынан ажыратуу менен алардын жанын алып сынаймын. وَالثَّمَرَاتِ. Багындагы мөмөлөрдөн, кылган дыйканчылыгын бүт бардыгын курт жедирип, сел калдырып, жана башка нерсе калдырып сынаймын. Ушундай нерселердин баарына чыдап, Аллах берди, Аллах алды деп сабирин сабыр кылгандарга сүйүнчүлөп койгун. Эй Мухаммад, алар бейиштиктер деди. Аллаху акбар. Аллах сүйүнчүлөп атат. Сабыр кылгандыгыңыз үчүн сиз бейиштиксиз. Элестетиң. Эми ыйык Рамадан ай. Тилиңизди тыя алдыңыз. Көзүңүздү тыя алдыңыз. Кулагыңызды тыя алдыңыз. Мурда какыс-кос болуп уруп коет элеңиз. Какыс-кос кылып тээп коет элеңиз. Анчамчылар жаман ишке барып коет эле. Ыйык Рамазандын шарапаты менен баарын токтоттуңуз, нафсты жүгөндөдүңүз, аны култап койдуңуз, аны камап койдуңуз. Демек сиз үчүн эң мыкты сүйүнчү Рамаданга кошул ташыл жанна бейиш. Андан дагы мыктысы сиз менен бирге Аллах Таала. Аллах Таала ким менен бирге болсо, ал эч нерседен кыжаалат болбосун. Баарын Аллах кепилдикке алды. Субханаллах. Сүйүнүң. Сиз ыйык Рамазан айда сабырдуулук деген эң мыкты сабак алдыңыз. Ал эми ушул кылган сабырыңызга соопту сиз 1, 2, 3, 4, 5 деп эсептеп албайсыз. Esepsiz alasız. Antkeni Allah öz ayetine estağfurullah billah. İnnemâ yuvaffes-sabirûne ecrahum bighayri hisâb. Sadakallahul azim. Sabırdulardın akılları, soğuptoru kıyamata esepsiz berilet. Allah aytti, esepsiz berilet alarga. Namazını eseptep berem, zeketine, hacına, kayrımduluğuna, başkasına eseptep berem. Soğuptu. Мына мисалы азыр ыйык Рамазан айдагы жасап жаткан ибадаттарыбызды Аллах Таала 10-дан 700-ге чейин көбөйтүп атат. Ар бир намазыбызды. Рамазандагы туткан орозосунун башка орозолорунун соопторун эсептебей берем. Мен берген соопту менде инсан адамзат эсептөөгө чамасы да жетпейт, күчү да жетпейт, акылы да жетпейт. Анын эсебин мен гана берем, билем. Мен гана берем сообун деп атат. Көрбейсизби? Туткан орозоңуздагы сабырдуулуктун эсебин Аллах Таала
biz eseptey algыс kılıp soğuptu beredi. Subhanallah. Sizdi kimdir biri jakşı görüp kalsa, al sizge jakşı gördüm dep aytadi. Egerde al siz jakşı görgen insan bardar bolup kalsa, özüңüzçe gımıyıp, içinizden suyunup kalasız. Jakşı görüp atat men uşul dep. Al emi sizdi Allah süyörün bilespi. Sabırduğunu Allah süyöt. İnsanın eş emez. Sabırduğunu Allah süyöt. Allah'tın süyüsüne arzıp kalganınızga şükür den. Dağı şükür den. Dağı bir jol şükür den. Mından keyin daim sabırduğuluktu uluu kılıp minip alın. Karan. Estağfirullah. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabırduğulardı süyöt. Allahu akbar. Bardık nersede sabırduğu bolgondu Allah süyöt. Jaktırat, jakşı göret. Allah süygen bendesine demek anın, suranganın, kalaganın, eňsegenin, oyuna keltirgenin barın beret. Eger al adal nersede surap tursa. Ne bir ukmuş? Mıktı insansız. Bul sabırduğu bolu azmul umur. En negizgi işlerden biri. Bardık işlerden en çoksu bolat. Bardık işlerden en çokusunda turgan, en negizgi iş gözge görüne turgan. Misala, estağfirullah. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Sabır kılgan, geçire bilgen insan, uşul sabır kılgandığı, geçirgendigi en mıktı işlerden biri. En mıktı iş. Bol bravo degen, plus 5 degenden de jogorı turgan, en jogorku balga tatıgan ibadat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemas sabru inda sadimetil ula. Sabırduluk al iştin başında boluş gerek. Bardık iştin başında sabırduluk boluş gerek. Misalı kimdir birөө menen жаңжалдашып kеттiniz. Anı menen jakkalaştınız, anı menen kılça kılç muştaştınız. Siz tokmok yediniz, ağa da ançam setiydi, murdunuz kanadı, oğuzunuz kanadı, alınız jetpedi, tırtayıp oturup kaldınız. Andan keyin, kolunuzdan gelbegenden keyin, dep үшкүрүлүп, emi sabır kılbasam bolbойт окшойт, dediniz. Oşonda sabır kılуу, al manisini jogottu. Al iştin en ayağında kılgan sabırınızga Allah Taala kımınday da sowap berбейт. Oşon üчүn Peygamber sabır kılуу iştin başında boluş gerek. Şunday albuttanıp atkan uçurda sabır kılıp kaytıp ketiş gerek. Oşon üчүn Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimdir birөөңөр orozo tutsaňar, жөндөн жоле birөө kelip akarattap sögüp atsa, аны менин акыйнеге айтышпай жооп тошпо. Sabır kıl daga inne saim, men orozomун деп burulup ket, mına sabırıňa dagı, orozoňa dagı sowap alasyň деп atat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdir birөө atasyny jogottu, apasyny jogottu. Tiyaka bir, biyaka bir başın duvalga urup, çaçın julup, anan en ayağında 2-3 gün ötkөндөн ыйлай берип göz jaş, öpkösü köp, göz jaş tügөнгө janan emi sabır kılалы deydi. Jok, bular sabır ötpeydi. Başında sabır kılış gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innemas sabru inda sadimetul ula. Sabır kılуу iştin başından baştaladi. Er ayal uruşup ketkende dagı birөөsü sabır kılıp tursa, sabır kılgany jeňet, Allah sabır kılgan tarapka hakikatty görsetip koyat. Sabırsızlangan al ökünet dagı jeňilet dagı. Al emi iki taraptan sabırsızlık kıla turgan bolsa, anda eki öteň şaytandan jeňilet, jyýyntygynda talak degen nerse aytılıp üy bile buzulат. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz hadisinde bir sözdü tandap algandığı emdigi çekti köpçülüktün akılına jete berбейт da. Düşünüksüz. Bugün düşünösüz siz. Misalı Peygamberimiz "Limâze ihtaran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hâzihil kelimet." Emnege Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde uşul sözdü tandap aldı. Emnege tek kana uşul sözdü aytdı. Başka sözler de koşsa bolmokta. Misalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sözü var. "As-sabru diya." Sabır bul diya. Jarıtuuçu, jarık berip turuuçu, hiçbiri öçpey turgan nur. Uşul sabır diya, öçpey turgan jarık berүүчү nur degen sözdün orunda Peygamberimiz as-sabru kuvva, sabırdoluk bul güçtülük. Sabırdoluk bul dalil. Sabırdoluk bul mıktılık dep koysa bolat bele. Bolat ele. Biroq anda özünün manisi jok bolat anda. Emnege? Emnege Peygamberimiz sabırdoluk bul nur dedi. Elestetin. Er menen ayaldın uruşup jatışı pikirdin kultanıp karangılık de düşündüret. Karangılık. Eki öten karangı düşünükten ulam
Pikir келишпей мушташып атат. Жакынын жоготкондо кара түн түшүп, эмне дегенин билбей эле ар кандай сөздөрдү айта берет. Акчасын урдатканда, ооруп калганда, жакынын жоготкондо, урушканда, мушташканда адам баласынын башын, көзүн караңгылык түн каптайт. Ошол учурда ал эмне деп атканын, эмне айтып атканын түшүнбөйт. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ас-сабру дия, ошол учурда сабыр кыла турган болсо, бүт бардык караңгылыктарды жарытып берет нурдантып. Анан бул акылыма келейин. Түшүндүм. Сабыры менен түшүнүп атпаймынбы мен? Сабыр кылганы түшүнүп атпаймынбы? Болду, түшүндүм деп. Тилин да тыят, дилин да тыят, бардык мүчөсүн тыя билет. Демек ал жыйынтыгында жеңишке жетишет. Мына сабырдуулук дыя, ал нур. Бизде аны сабырдын түбү сары алтын дейбиз го. Сабыр кыла турган болсоңуз, алтынды белекке алгандай эле болосуз да, турмушуңуз оңолот. Эми угуп көрүң. Aceben li emril mu'min. Mu'mindin işi el kızgarlıkta, uşuncalık suhtanarlık. Emnege? Uğup görün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözünü. Aceben li emril mu'min. İnne emrahu kullehu hayr leh. Ve leyse zâlik li ahadin illa lil mu'min. Peygamber aytdı. Mu'mindin işine bari göz artıp kızıgıp durat. Anın işinin bari iyilik koştup soğup kan alıp gele beret. Mınday soğup mu'minden başka hiç kimge berilmeydi. Karan. İn asabathu darra sabara fekana hayran leh. Eğer de bir ziyan jetip kalsa, tüyüşük düşüp kalsa, kaygıga batıp kalsa, sabır kılat. Oşol sabır kılgandığı için Allah Teala soğuğunu arttırı beret. Ve in asabathu sarra şekara fekana hayran leh. Eğer de bir kuvanıçka jetse, iyilikке jetse, anda elhamdülillah, elhamdülillah deyip şükür aytkandığı için Allah Teala dağ arttırı beret. Mınday iyilik koştu, soğup, jakşı, jetişü, жеңишке жетишүү му'минден башка эч кимге бола бербейт. Аллах Тааланын бир сыпаты бар. Аллах Тааланын бир сыпаты бар. Аны сиз биринчи жолу уккандай болушуңуз керек. 99 сыпатынын ичинде ас-сабур. Аллах Таала сабыр кылуучу. Аллах Тааладай сабырды өзү эч ким жок. Карабайсызбы? Аллах Тааладай сабырды эч ким жок. Караңыз. Сабырдуулукту Аллах Тааладан үйрөнүшүбүз керек. لا أحد أصبر على أذى يستمعه من الله عز وجل إنه يشرك به ويجعل له الولد ثم هو يعافيهم ويرزقهم صدق رسول الله. Allah Taala'day sabırdı hiç kim yok. Allah Taala insanları jarattı. Alar başka biröge sıyınıp atat. Allah Taala alarga rızkı berdi. Alar başka birögele şükür aytıp atat. Allah Taala'ları jarattı. Biroq alar Allah Taala'ga şirk koşup atat. Alar Allah'tın jubayı var. Alar Allah'tın perzenti var da işte. Biroq bari bir Allah Taala'larga den soğluk berip atat. Abany beker berip atat. Jaşoo berip atat. Mınaki Allah Taala sabır kılıp atat. Biz dagı sabırдуулukta Allah'tan үйрөнүшүбүз керек. Bizge biri jaman iş kılıp koydu. Сөзсүз түрдө жүрөгүбүзгө кек сактап, андан өч алмайбыз бар. Sabırдуулук ал кимдин сыпаты? Ал Allah Taala'nın sıfatı. Kimdin münözü? Al Allah Taala'nın münözü. Kimdin münözü? Al Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin münözü. Sabırlı insanga sizde Allah Taala'nın münözü var eken. Maşallah. Sizde Peygamber'in münözü var eken dep koysanız жаңылышпайсыз, аша чаппайсыз. Чындыгында ушундай. Бирок угуп турун. Sabırдуулук ал 3 түргө бөлүнөт. Биринчиси Allah Taala'ga ibadat kılууда sabırlı болуш керек. Günөө кылбай коюуда sabırlı болуш керек. Кырсыктарга, балелерге sabır кылыш керек. Мына ал биз тутуп жаткан ыйык Рамазан айда үчөө тең бар. Allah Taala'га ibadat кылууда sabırlı болушубуз керек, орозо тутууда. Günөө кылбай коюуда sabırlı болушубуз керек. Мен орозомун бузулуп калат, мурдагы үйрөнгөн адатыма барбайын деп күнөөдөн тыйылышыбыз керек. Кырсыктарга, сыноолорго, балелерге sabırlı болушубуз керек. Ыйык Рамазан айдагы чаңкоого, курсак ачканга, ооруп калганга сабырдуу боло турган болсок, демек биз сабырдын бардык түрүн аткардык. Ушул 3 түрү тең ыйык Рамазан айда катылган. Ибадаты дагы, күнөөдөн тыйылуу дагы, кырсык сабыр кылуу дагы ыйык Рамазан айдын ичинде барды. Андыктан ыйык Рамазан айды туткан инсан ал сабырдуулук эмне экендигин түшүнө алат да.
Мен сабырдуулук жөнүндө сөзүмдүн аягында bir окуяны айтып анан түгөтөйүн. Айюб пайгамбар 80ге чыкты. 80ге чыккан учурда ал пайгамбардын 14 перзенти бар эле, уул кыз аралаш. 14 перзенти бар эле. Аллах Тааланын буйругу менен 80 жашында 14 перзентинен кол үзүп калды. Өлдү. Андан кийин Аллах Таала Айюб пайгамбарды сынап, денесине bir оору жөнөттү. Оору жөнөттү кадыресе. Анын денесин курт кадимкидей жей баштады. Анан дене жыттанды бир аз. Пайгамбар, элдин бүт бардыгы тамшанган пайгамбар ооруп атат, дене курттап атат. Кадыресе дене кыймылдап, курттар кыймылдап жүрөт. Айюб пайгамбардын мыктылыгы жерге түшүп калган куртту кайрадан ачкалыктан өлүп, ушунун өлүмүнө себепчи болуп кыяматта Аллахтын алдында суракта оор түйшүккө түшүп калбайын деп кайра денесине салып койчу эле. Айюб пайгамбардын аялы ушунчалык кыйналды. Эл анан бир күн топтолуп келип, шаардан көчпөсөңөр болбойт, силердин ооруңар биздин балдарга жугуп калбасын деп кууп чыгышты. Аялы Айюб пайгамбарды аркасына көтөрүп алып, калаанын эң акыркы чегине барып токтоду. Ал жерде калаанын, шаардын таштандысы таштала турган жерле. Ошол жердеги таштандыдагы анча-мынча тамактын жарымы желип желинбегендердин тазасын жубайы Айюб пайгамбарга алып келип берчү эле, ошентип курсак тойгузат эле. Алар таштанды да бербей койду. Ушинтип жубайы мардикерлик кылып көчөгө чыкты иштеп. Бир күнү чарчаган, тажаган аялы Айюб пайгамбарга келип, Аллах Тааланын пайгамбарысыз. Дуа кылсаңыз, Аллах Таала сизде дуаңызды кабыл кылат. Ден соолугумду бер, ден соолугумду кайтарып бер, шифа бер дебейсизби? Айюб пайгамбар айтты. Ден соолугум чың канча жыл жашадым? 80 жыл. 80 жылбы? Ооба. Ооруганыма канча жыл болду? 18 жыл. Аллаху акбар. 18 жыл денесин курт жеген. 18 жыл. Ошондо Айюб пайгамбар жубайына Рахима деген аялы. О, менин сүйүктүү жубайым. Аллах Тааладан шифа тилегенди суранганды уялып атам. 80 жыл чың ден соолук берип, анан кичине оорутуп койсо ал 18 жыл экен. 18 жыл чыдамсыздык кылып Аллах Тааланын шифа тилегенден уялып атам. Уялам да деди. Аллах Таалага Айюб пайгамбардын ушул сөзү жагып, анан Аллах кайрадан шифа берди. Мынеке, бардык нерсеге сабыр кылың. Ыйык Рамазан айынан алган сабагыңыз ал сабырдуулук гана болсун. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын.